senta meglio. Topolino! Sì, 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 mi sento. Topolino! Non ne so se mi sente Topolini! Pi favuri, guarda. Ma? Natale cerca d'organizzari stu fidanzamentu. Sì, sì. Decidi tu però. Decidu io, decidu io, va bene. Sì, u jornu, l'orariu, mi raccumannu. Decidu io, stai tranquilla. Però io ti dicissi dumani ê 4. Ah, decidu io dumani ê 4. Tu però decidi liberamente, fammillu sapiri. Liberamente, dumani ê 4 decidu io, sì. Guarda che vogghiu veniri prima di tutti. Sì, a soru, sì. Mi raccumannu. Mi raccumannu. Canusciri così a so matri, a so patri e a zia monaca. Sì, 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 sì. Chi già ficimu assai. Chiuttostu, aspetta, quannu arrivamu a casa, ci sunnu un saccu di cosi fari intra. Sì, sì. S'hannu a lavari i piatti. Sì, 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 sì. Mi raccumannu, non fari trafficu, non fari rumuri, sai? Picchì sinnò io poi non mi pozzu vidiri la telenovela. Muoviti, va, amuninni. Saluta senza parrari, al solitu, forza. Oh, niente, sì, sì. Papà, io so che voi e la mamma siete una famiglia all'antica. All'antica. E che vostro padre, prima di morire, v'ha detto: "Rispettatevi sempre, ca siti un fraticeddu e na suricedda." Sì, sì, sì. Ma lu dissi puru in dialettu, nta nostra lingua matri patria! Ma che bravu stu figghiolu! Sì, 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 bravo, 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 sì. Uno, due, tre, quattro, cinque, sì, sì, bravo. È un figghiolu d'oru! Sì, ne squagghia! Oh, veni ccà, veni ccà, veni ccà, t'haiu a diri na cosa. Cu trasi nto cori di Gesù non nesci cchiù, eh? Oh, papà, mamma, vi voglio tanto bene. No, no.